فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به يا رب في القبر وحشتي. وصل وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام، جميع أرواح أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح شيخنا مولانا محمد رضوان بن حجي حسن بصري، وإلى روح شيخنا مرشدنا مربي أرواحنا الشيخ محمد زيني بن أبو الغني البنجري سekumpul، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري Kalampayan، وإلى روح سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح الإمام حسن البصري، وإلى روح الإمام جنيد البغدادي، وإلى روح أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي وأهل سندنا إليه، وإلى الشيخ عبد القادر الجيلاني، وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وقراباتنا وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أولادنا وأزواجنا وذرياتنا ومن أحبنا من بركاتهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Syukur alhamdulillah, pada sore hari ini kita dapat kembali berkumpul, berhadir di majelis ta'lim kita. Kehadiran kita ini semata-mata limpahan taufik hidayah Allah Ta'ala kepada kita. Mudah-mudahan taufik hidayah ini selalu diberikan kepada kita anak bini kita, kaluarga kita, jiran-jiran kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sambungan pelajaran kita, walaqad qala as-sadiqul amin. Walaqad qala as-sadiqul aminu sallallahu alaihi wasallam libni Umar, kaifa anta idza baqita baina qaumin yukhbi'una rizqa sanatihim li dha'fil yaqini. Dan sesungguhnya bersabda Nabi kita As-Sadiq, itu gelar lah. As-Sadiq, ada As-Sadiqul Masduq, ada. As-Sadiq ini orang nang bersifat benar. Al-Amin, orang nang diberi amanah, diberi amanah untuk menyampaikan risalah. Jadi Al-Amin tu ya bersifat amanah lah. As-Sadiq orang nang bersifat sidik lah. Bagi Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar. Anak Sayyidina Umar ni banyak. Ada nang madahkan 14. Berapa bini aja? Sembilan ya. Jadi salah satunya Abdullah bin Umar. Ada Abdurrahman, ada Siti Hafsah lah, bini Nabi kita Siti Hafsah lah. Nah, ujar Nabi kita kepada Abdullah bin Umar ini, kaifa anta, bagaimana sikapmu? Iza baqita, apabila engkau tinggal, baina qaumin, di antara kaum, di antara satu kelompok, yukhbi'una, mereka menyimpan, rizqa sanatihim, akan rezeki mayu satahun. Nah, itulah. Nah, di sini li dha'fil yaqin, karena lemahnya keyakinan. Nah, pelajaran yang pertama dahulu dari hadis itu, Nabi kita mamadahi Abdullah bin Umar tuh. Berarti zaman sahabat itu masih lah. Kaina ikam ada wayahnya betamuan. Ya, mun kada ikam mesti kita kaina murid dan murid ka murid kaitu. Ada batamuan kaina satu kaum, satu kelompok manusia, karena lamah yakinnya, otomatis ni tawakalnya lamah, kaitu. Mereka itu menyimpan pamakan ini mayu satahun, mayu satahun. Nah, di antara ulama ini ada apa, mamadahakan itu nang apa nang jadi masalah kada nang manyimpan satahunnya tu kada, itu lamah kayakinannya tu. Jadi seandainya kita handak basimpanan mayu satahun, kaya orang bahari bahuma kalo disimpan berapa karung banih nang mayu satahun sakaluargaan. Tapi mereka itu kada berpegang kepada benih nang disimpan itu, tatap hati berpegang kepada Allah, kada jadi masalah itu. Ini nang jadi masalah ini karena lamah keyakinan, lamah tawakal di dalam hati. Jadi mun kita ni handak manyimpan gasan pamakan, nah, itu kada berpegang kepada nang disimpan itu, tatap hati berpegang kepada Allah. Karena manyimpan nang gasan dimakan itu, itu ada nang mayu sahari samalaman, ada nang sampai 40 hari, ya. Ada nang sampai satahun tadi. Nah, jadi katiga kelompok itu, itu dibulihakan, tetapi tetap haja berpegang kepada Allah nang mambari rajaki. Nah, kanapa yo berpegang hati kepada Allah nang mambari rajaki? Karena Allah Ta'ala itu kan urangnya hidup. Ada simpanan kita itu kan kadada jaminan bahwa itu nang kita makan. Bisa kaina diambil urang, bisa di apa, bisa hilang, bisa dicuntan urang, dan lain-lainnya tuh. Kada kawa dipegang tuh. Nah, kenapa jadi di sini dibicarakan nang lidha'fil yakin? Karena kan ini alasan kedua kita disuruh kenapa bertawakal itu, ini hubungannya masalah i'tikad, masalah akidah. Dan jadi parlu kita berusaha untuk menguatkan keyakinan, menguatkan tawakal di dalam hati kita ini. Nah, kaya apa caranya? Nah, salah satunya kita mempelajari kitab tasawuf nang berhubungan dengan masalah tawakal ini. Karena tawakal ini wajib barataan bibinian lalakian, urang nang sudah mukallaf wajib baisian di dalam hati. Sama kaya wajib kita sambahyang, sama wajib kaya puasa, tetapi itu andaknya di zahir, ada ini nang di dalam. Mudahan kita barataan dibari Allah Ta'ala keyakinan dan tawakal nang kuat di dalam hati, kaitu jua anak bini kita, keluarga kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. وعن الحسن رحمه الله تعالى: لعن الله أقواما أقسم لهم ربهم فلم يصدقوه، وقالت الملائكة عند نزول هذه الآية: فورب السماء والأرض هلكت بنو آدم أغضبوا الرب حتى أقسم لهم على أرزاقهم. Nah, diriwayatkan daripada Imam Hasanul Basri. Imam Hasanul Basri ini Sayyidut Tabi'in. Murid Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Daripada Imam Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Nah, ujar sidin, "لعن الله أقواما." Melaknat oleh Allah Ta'ala akan beberapa kaum, beberapa kelompok dari manusia. أقسم لهم ربهم, bersumpah bagi mereka oleh Tuhan-Tuhan mereka. فلم يصدقوه, maka tidak membenarkan mereka akan Tuhan. وقالت الملائكة, dan berkata para malaikat, عند نزول هذه الآية, ketika turunnya ayat ini nang babunyi, nah, nang sudah minggu samalam itu, فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Allah Ta'ala bersumpah, bersumpah dengan dirinya saurang itu. Ujar Allah Ta'ala, demi Tuhan nang memelihara, demi Zat nang memelihara, memiliki, nang menjaga bumi dan langit. Bumi lawan langit haja Tuhan kawa menjaga, apalagi kaya kita manusia nih halus banar, nyata banar kawa. Nah, kaya itu. Nah, itu selengkapnya, demi Tuhan nang memiliki langit dan bumi, bahwasanya rezeki itu benar, nang dijanjiakan itu bujur, jangan ragu-ragu. Nah, ketika ayat itu turun, ya, para malaikat baucap lah, "Halakat banu Adam, binasa anak Adam," bahasa kita manusia, binasa, celaka, kada beruntung manusia. "Aghdabur Rabba," yang membuat murka, yang membuat marah akan Tuhan. "Hatta aqsama," sehingga bersumpah ia, ya Allah lah, "lahum," bagi mereka, aqwaman tadi, "ala arzaqihim," atas rezeki mereka. Kenapa sampai Tuhan itu bersumpah ya tentang rezeki? Karena manusia ini banyak nang kada yakin. Banyak manusia ini nang masih ragu-ragu bahwa rezeki itu datangnya dari Allah. Jadi ujar malaikat, "Uma ni janu talalu-lalu banar manusia ni masalah rajaki, kanapa jadi ragu? Allah Ta'ala sudah nyata menjamin. Allah Ta'ala sampai bersumpah. Ini bisa kita ini talalu-lalu banar ini." Nah, jadi kita inilah sesudah belajar beberapa minggu nah, sebelum puasa itu nah, masalah tawakal, masalah rajaki ini Allah Ta'ala nang menjamin. Beberapa ayat sudah nang kita pelajari menerangkan, menjelaskan tentang rezeki itu. Sampai Allah Ta'ala berjanji, ya, menjamin. Masih haja kah, masih hajalah kita ni ragu tentang rezeki ini. Nah, jawabannya, aturannya kada lagi yakin banar bahwa masalah rezeki ini adalah Allah Ta'ala nang ampun urusan. Selama kita hidup, pasti ada rajaki. Selama kita masih bernapas keluar masuk, ada haja nang dimakan. Wa an Uwaisin Al-Qarani, Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu, annahu qala, "Law abadtallaha ibadata ahlis samawati wal ardi la yaqbalu minka hatta tusaddiqahu, hatta tusaddiqahu." Qila, "Kaifa nusaddiquhu?" Qala, "Takunu aminan bima takaffalallahu laka min amri rizqika wa tara jasadaka farighan li ibadatihi." Diriwayatkan daripada Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani ini kada sahabat lah, karena kada bisa batamuan lawan Nabi. Jadi tabi'in haja. Cuma Nabi kita bapasan kepada Sayyidina Umar wan Sayyidina Ali, bila ikam batamuan kaina lah lawan Uwais ini, ikam minta doaakan. Karena ini orang nang luar biasa mustajabud da'wah. Nah, jadi sahabat haja disuruh minta doa kepada tabi'in. Kanapa jadi Uwais ini kada kawa batamu lawan Nabi kita aja? Karena ada bagaduhan, bainguan mama, ada baisian mama nang dirawat. Jadi kan anu apa nih, kada kawa mandatangi Nabi kita. Uwais Al-Qarani. Nah, ujar Uwais Al-Qarani, "Lau abadtallaha ibadata ahlis samawati wal ardi." Seandainya engkau beribadah kepada Allah, ibadata ahlis samawati wal ardi, seperti ibadahnya penduduk langit dan bumi. Ibadata ka ibadatihim. La yaqbalu minka, niscaya Allah Ta'ala kada manarima ibadah engkau. Hatta tusaddiqahu, sehingga engkau membenarkan akan Allah. Ini ibadahnya banyak banar berarti inilah. Tapi kita, tatap ibadah tu kada ditarima nya. Sampai kita itu kawa membenarkan kepada Allah. Nah, qila, lalu ada nang betakun nih. Kaifa nusaddiquhu? Bagaimana cara kami membenarkannya? Kayapa cara membenarkan Allah tadi? Qala, berkata Uwais, takunu aminan bima taqabbalallahu laka. Adalah engkau beriman, percaya, bima taqabbalallahu laka, dengan apa yang telah menjamin oleh Allah bagimu, min amri rizkika, dari urusan rezeki engkau. Wa tara jasadaka, dan engkau melihat akan badanmu, farighan li ibadatihi, bisa kita nih bibas, kada taaur-aur untuk baibadat, fokus untuk baibadat. Jadi biar ibadat banyak banar kaya penduduk langit dan bumi ja, tatap kada ditarima ja, sampai sehingga kita itu membenarkan akan Allah. Nah, lalu kaya apa ja nang dimaksud membenarkan Allah Ta'ala itu? Nah, ujar Uwais Al-Qarni, kita yakin beriman masalah rezeki itu adalah urusan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menjamin lawan kita. Nah, dengan ini ya tawakal ngarannya inilah. Nah, bilanya sudah tawakal, ibadah kita ini kawa fokus, kada taaur-aur. Walaqad qala lahu Harim bin Hayyan. Dan sungguh berkata lahu tu bagi Uwais Al-Qarni, Harim ibnu Hayyan ngaran seseorang. Aina ta'muruni an uqima? Fa auma'a biyadihi ila Syami. Qala Harimun, kaifal ma'isyatu biha? Qala uffin li hadhil qulubi. Laqad khalataha syakku, fama tanfa'uhal mawa'iz. Mau'izatun mawa'iz. Berkata Harim ibnu Hayyan, lawan Uwais Al-Qarni, aina ta'muruni? Kamana, nah, kamana pian manyuruh ulun ini untuk bamukim, bagana, bahasa kita. Fa auma'a, ini asyara maknanya. Maka mengisyaratkan, nah, menunjuk dengan tangan, ila Syam, ke negeri Syam, Syria. Jadi ujar Uwais Al-Qarni, nah, ikam ka Syam haja mun handak bagana. Nah, qala Harimun, berkata Harim tadi, Ibnu Hayyan, kaifal ma'isyatu biha, bagaimana penghidupan, pamakan, biha, di negeri Syam tadi. Qala uffin li hadzihil qulubi. Berkata Uwais, uffin. Uff ini ada apa? Ceh aja. Uma-uma ikam ini, bahasa kita. Ha, uma-uma. Li hadzihil qulubi, bagi hati-hati ini. Laqad khalataha syakku, sungguh bercampur akan hati ini oleh keraguan. Nah, masalah rajaki tadi. Fama tanfa'uhal mawa'izu, maka tidak bermanfaat akan hati nang ragu ini oleh nasihat atau papadah. Jadi Harim bin Hayyan ini batakun lawan Uwais nih. Nah, ulun ini bisa kita handak madam, nah, kamana manurut pian? Nah, kata. Nah, jadi ikam ka negeri Syam haja. Lalu ujar Harim, uma kayapa situ mun gasan pamakan? Nah, tapikirakan gasan pamakan, kayapa situ usaha aja. Bamakanan haja lah mun diam situ, maka urang hanyar. Kita kada tahu jaka anu nih, anu cara bausaha di situ nangapa nang diusahakan. Nah, lalu ujar Uwais Al-Qarni, uma, bisa kita mambari maras sama ikam ini, ikam ini tamasuk hati nang lamah ngarannya ini. Masalah rajaki itu kan Allah Ta'ala sudah manjamin. Ikam ini di dalam hati ngarannya ada baisi karaguan tentang Allah Ta'ala manjamin masalah rajaki itu. Nah, apabila hati ikam kaini, kaya apa haja urang mambari nasihat kadada manfaatnya. Nah, jadi nang dibuangi itu di dalam hati itu tawakal lamah, kayakinan lamah. Jangan sampai ada karaguan tentang masalah rezeki ini. Itu nang dibuangi dahulu. Nah, selama ada karaguan tentang rezeki, masalah tawakal ini lamah di hati, kayakinan lamah di hati, selama itu ada, urang mamadahi kada bataha ada manfaatnya. Nah, lalu kembalinya kepada kita barataan inilah. Nah, kita ini kaya apa masalah kayakinan di dalam hati ini, pintangan masalah urusan rajaki ini. Nah, bilanya sudah, nah, kuat dipertahankan. Nah, bilanya sudah, ya, kaya bapaparsinan tuh sudah 75 persen misalnya, supaya ditingkatakan. Jangan sampai baturun, jangan sampai manurun keyakinan di dalam hati ini, karena ini kan berhubungan dengan akidah, dengan keyakinan. Keyakinan kita Allah Ta'ala menjamin nang huwar razzaq. Allah Ta'ala nang memberi rezeki. Di mana haja bagana, di mana haja baandak, Allah Ta'ala menjamin rajaki. Jadi munnya kita nih handak mempelajari lah kayapa sejarahnya bubuhan Wali Songo, ya. Kan itu tulak kisahnya datang dari Hadramaut kalo lah, no. Kada gagampangan itu jalan laut, kapalnya kira-kira kada mun nang kaya wahini, napa kapalnya, Bib? Kapal lautnya wahini napa? Nang 18 jam sampai aja lah. Nang mulai Banjar ka Surabaya, nah. Kapal laut, nah. Bahari Kalimuto ngarannya. Cuma ulun kada bisa pang sampai wahini naik kapal laut itu. Jadi masalah rajaki mereka itu kada apa ya, karena ini kada tapikirakan. Ini tugas mulia untuk berdakwah, menyiarkan agama Islam, masalah rajaki kada tahu urusan. Inya salama hidup yakin Allah Ta'ala nang menjamin. Nah, kaitu kalo lah. Nah, kaya Datu Kalampayan, dia mangirim anak cucu, nah, kamana-mana itu jalan laut, kapalnya kada nang ganal. Maka ada nang kisah anu kalu kapalnya tinggalam ya. Nah, jadi kamana jar? Kamana disuruh ka situ pang didatangi. Ya, jakanya basangu mungkin tu lah itu sacukupnya haja, kada kawa banyak banar karena anu kapalnya halus haja. Nah, tetapi dengan tawakal hati, berpegang kepada Allah Ta'ala, keyakinan kuat, kadada keraguan di dalamnya. Nah, sampai di mana, oh, sakalinya hidup haja. Nah, diam di situ kaina Jakanya nang di pahumaan pulaunya, mana bahuma, ada nang bakabun, dan lain-lainnya tuh. Nah, jadi urang-urang nang kaya itu nang tujuan bahasa kita kada tahu ini ka situ didatangi, kadada habarnya sebelumnya. Jaka wahini kalau nyaman kita dibuka, anu, buka di apa, di YouTube misalnya, ada sebuah apa, sebuah tempat ini ngarannya dibuka, oh, rame haja, pasarnya rame, urang bedagang rame, mata pencaharian biasa kita nyaman haja di situ. Nah, munnya bahari kadada kaya itu, kada tahu kisahnya kaya apa. Tetapi karena hati bulat, hati yakin, kuat banar kepada Allah Ta'ala, segala urusan, khususnya masalah rajaki ini, ya, biar didatangi, kada jadi masalah. وبلغنا أن نباشا تاب على يد أبي يزيد البسطامي رحمه الله تعالى، فسأله أبو يزيد عن حاله، فقال: نبشت عن 1000 قبر فلم أر وجوههم إلى القبلة إلا رجلين. فقال أبو يزيد: مساكين أولئك تهمة الرزق خولت. مساكين أولئك تهمة الرزق حولت وجوههم عن القبلة. وبلغنا, itu balagha, balagha. Ghainnya itu pakai baris fathah lah. Kada nang وبلغنا, kada ada. وبلغنا أن. Jadi أن tu dijumlahkan menjadi fa'il. Dan telah sampai kepada kami bahwasanya Nabbash, Nabbash ini seseorang profesinya, gawiannya manabuk kuburan. Jadi urang ada mati lah, lalu dikubur. Nah, malam kaina ditabuknya, napa? Anu, manyuntan kain kapan. Jadi gawian ini spesialis maling kain kapan. Nya bahari lah. Jadi kain kapan ni kira-kira larang harganya atau ada pesanan kah, kada tahu ja pang itu. Nah, sampai kepada kami aja. Kepada Imam Ghazali lah. Nah, bahwasanya kisah seseorang profesinya tukang gali kuburan, manyuntan, maambil kain kapan, kata lah. Nah, تاب, nah, seseorang ini taubat على يد أبي يزيد البسطامي, di atas tangan Abi Yazid Al-Bastami. Bahasa kita taubatnya lawan Abi Yazid Al-Bastami. Ini seorang wali Allah Ta'ala nang luar biasa ini lah, Abu Yazid Al-Bastami. Jadi seseorang ini handak batubat lalu datang kepada tuan guru. Nah, pas kisahnya nih, gurunya, syekhnya adalah Abu Yazid Al-Bastami. فسأله أبو يزيد, maka bertanya Abu Yazid Al-Bastami kepada seseorang tadi, عن حاله, dari keadaannya. Bahasa kita, nang apa jadi ikam batubat? Nah, kaya apa kisahnya? Tolong pang diberi bocoran. Nah, jaka wahini lah. Tolong informasiakan napa kisahnya maka ikam batubat ini. Jadi kira-kira bahari itu termasuk gawian istimewa kawa manyuntan kain kapan urang itu. Nah, jadi ujar Abu Yazid Al-Bastami, aku ni handak betakun, napa kisahnya maka jadi ikam ni sampai betubat, diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala. Jadi betakun kaya ini lah boleh haja untuk iktibar pelajaran bagi nang lain. Nah, itu. Ulun kaingatan anu kisah anu santri ini. Ada nang kami bawa anu ka rutan, ka panjara di Kandangan adalah anu, cumanya kada ta-briefing, anu kada tabari arahan sebelumnya nih. Jadi inya nih karena ada acara, jadi anu betakun, ini pintangan sama betakunnya mang kadang kisah taubat banget nih lah. Jadi ujar santri ini, anu napa jadi ikam masuk panjara nih teh? Napa? Nah, jadi aja ulun sesalah saurang jua pang nih teh. Itu kan anu apa istilah orang tuh rahasianya nih tuh memberi supan. Ya, jadi nang kaya nang akan datang terpaksa di-briefing dahulu, diberi arahan, jangan lagi kaya itu, orang supan. Apa jadi ikam masuk panjara nih teh? Macam-macam aja marganya itu. Jadi jar ulun akan nang kaina jangan lagi kaya itu, imbahnya sampai ka dalam sudah ya kita jangan ditetakuni masalah itu. Itu pertanyaannya sensitif gitu, itu tuh memberi supan. Nah, jadi Abu Yazid betakun nih. Lalu ngaran guru nang betakun nih, faqala, maka dijawabnya oleh seorang laki-laki nang betubat tadi. Nabastu an alfi qabrin. Aku membongkar, bahasa kita lah. Membongkar kuburan. An alfi qabrin. Bahasa kita leh, sekitar 1000 kuburan. Rupanya ada datanya, catatannya kira-kira banyak kubur, banyak semalaman berapa kawa membongkar, ya, nah, dicatatnya. Pakai data ya. Aku membongkar sekitar 1000 kuburan. Jadi kisahnya ini kaya inilah. Jadi ada seseorang mati, lalu dikubur, kaya siang kaya ini dikubur. Nah, malam ini bahari itu orang bejaga, bejaga. Mun kaya daerah kita nih ada jua pang nang bejaga itu biasanya anu bibinian mati beranak, tapi orangnya tuh bujang, misalnya mati bujang beranak, mati apa istilahnya tuh apa gurjain itu bejaga biasanya itu karena itu rentan banar dicuntan urang itu. Nya ada kisah apa ya, ada kisah mistisnya ya nah tuh nah. Jadi hakun saminggu bejaga itu nah. Nah, jadi ujar lalakian ini, aku profesiku ini manyuntan kain kapan orang nang di kuburan tadi, sekitar 1000 sudah kuburan nang kubungkar nih. Falam ara wujuhahum ilal qiblah. Maka tidak aku lihat muka mereka itu menghadap kiblat, illa rajulaini, kecuali dua orang laki-laki. Berarti berapa tuh ya? 900 berapa? 98 ya. Kan anu termasuk anu jua ini apa datanya tuh anu apa akurat nah kira-kira ini lah kalau menghitungnya sekitar 1000, dua ikung haja ja nang kada menghadap kiblat. Ahum kita ni kaya apa kah munnya mati leh mahadap kiblat atau kada, tatahu jua tuh. Walaupun kisahnya inilah urang mananamnya itu, manguburnya tuh dasar mahadap kiblat. Cuma dibungkarnya malam atau malam beberapa malam kemudian sakalinya membelakangi kiblat. Nya nang ngaran manyuntan dah leh, anu jua bisa kita nih, mana kapalanya, anu, mana betisnya, anu, jadi anu apa ya, Jelas benar. Nah, kira awam kira mun sampai 1000 kira-kira ada nang tatawa banyak dibuka lah. Nang beliau kaya Mak Lampir tatawanya tuh. Jadi dua ikung haja jar nang kada mahadap, nang mahadap kiblat dua ikung haja, sisanya mambalakangi kiblat. Faqala Abu Yazid, masakinu ulaika. Bahasa kita masakinu ni uma mambari malas banar. Nah, uma mambari malas banar. Kasihan, kasihannya. Ulaika maksudnya ashabul kubur ya. Orang-orang nang sudah dikubur tadi nang kada mahadap kiblat imbahnya dibungkar oleh maling tadi. Tuhmatur rizki. Nah, di sinilah tuhmah ini kada percaya bahwa Allah Ta'ala menjamin masalah rezeki ini. Nah, itu keraguan, kada percaya, lamah keyakinan, tawakal lamah. Nah, ini jadi ujar Abu Yazid Al-Bastami mamadahakan lawan seseorang laki-laki nang batubat, nang spesialis gawiannya manyuntan kain kapan tadi. Ikam handaklah tahu, bahasa kita leh. Handaklah tahu. Itu penyebabnya jadi mambalakangi kiblat waktu ikam mambungkar itu. Nah, tuhmatur rizki, nah, keraguan, kada percaya, nah, kada yakin bahwasanya masalah rezeki ini Allah nang menjamin. Nah, jadi pelajaran lawan kita berataan ini sabujurannya nih. Kaya apa hati kita masalah rezeki ini? Kuatlah tawakal sudah di dalam hati atau belum? Nah, bilanya belum, ayo kita berusaha sama-sama untuk menguatakan. Nah, jadi kaya apa cara menguatkan tawakal di dalam hati kita? Kada lain kita belajar. Nah. Nang kisah Nabi kita lawan Abdullah bin Umar adalah, kaina ikam betamuan bahasa kita, urang itu nang lamah keyakinannya, inya itu menyimpan rezeki nang cukup setahun. Nah, itu Nabi kita cukup setahun kaitu. Inya mamadahakan cukup setahun kaitu haja tuh. Wan wahini banyak nang labih itu. Jadi masalah rezeki inilah munnya kada belajar kaya kita nih. Kadada pambicaraannya masalah tawakal nang pintangan rajaki ini dih. Kaya apa handak yakin masalah rajaki itu datangnya dari Allah Ta'ala bahwa dijamin. Apalagi kaya kita nang wahini lah, nang akhir zaman nih. Ini santri-santri berataan supaya diperhatiakan lah. Kan ilmu agama itu kaina diangkat ya, kaina diangkat. Nah, coba mun kita mempelajari ujar urangnya fenomena, nah, fenomenanya wahini nih. Kan anak-anak kita, munnya kita kada bisa manyanyalaakan lah masalah nang HP ini lah. Ini mulai hanyar bangun, Bib ai, nang dilihat napa? FF. Nah, tahu banar. Guru Nasruddin apa FF dulu ya? Siapa nang tahu nih? Guru Jain apa? Free Fire. Nah. Ya kalau biar itu hayalan-hayalan haja, itu fiktif kisahnya. Munnya bahari itu nyaman kami tuh ya nang film Batman, Superman, Nah, wahini Superman kada sakti lagi. Anu, melurut sudah cawat, anu, parak gugur tarabang. Kada sakti lagi. Nah, jadi mulai hanyar bangun sampai guring pulang nang kaya itu seharianan. Nah. Hanyar pendidikannya kaina kadada diarahakan gasan agama, ilmu agama tu nah. Nah, kayapa handak iman kuat, kayapa tawakal handak kuat, kayapa keyakinan handak meningkat, mun ilmunya kadada maarah ka situ. Nah, jadi ini kita supaya menyadari berataan lah, anak-anak kita ini supaya ada kaina diarahakan untuk menuntun, untuk melihat di YouTube misalnya dan lain-lainnya tuh, nang masalah berhubungan dengan ilmu agama, terutama masalah akidah, masalah tauhid. Kan wahini nyaman haja kalau untuk apa, memutar di YouTube itu nah. Jadi cari channelnya, oh ini guru siapa ini. Jadi kaya almarhum Guru Kapuh banyak sudah di YouTube, kaya Guru Sakumpul banyak jua, dan guru-guru nang lainnya itu nah. Nah, atau misalnya kaya anu cerdas cermat, nah, masalah apa, cerdas cermat agama Islam ya. Jadi ada jua disiling-silingi, bahkan jano porsinya tu lebih banyak nang mengarah kepada ilmu agama. Nah, itu nang dituntun oleh anak-anak kita. Ini kan wahini banyak anak-anak kita nih di bawah umur sudah manuntun nang pilim-pilim hayalan, kimus-kimus hayalan, itu kadada urangnya. Nah, coba mun kisah Sayyidina Umar menjadi panglima perang ya, kan ada urangnya kalo, sejarahnya ada. Itu kada fiktif. Kaya kisah Khalid bin Walid, panglima perang. Ujar Khalid bin Walid, "Aku ini 100 kali menjadi panglima perang, memimpin perang lah. Kada pernah kalah. Ada urangnya. Aku ini handak banar mati supaya mati di medan perang, mati syahid. Ternyata," ujar Khalid bin Walid, "aku ini sangnya matinya di atas tilam banar haja, kada mati di medan perang. Padahal aku bacita-cita." Nah, Khalid bin Walid ada urangnya. Nah, ulun ni anu haja pang lama, apa nih, wanti-wanti jar. Jadi sama-sama kita nih maingatakan. Jadi munnya kita alhamdulillah sudah hakun hadir ke majelis taklim, hakun manuntut ilmu. Cuma anak-anak kita generasi ke depan ini parlu kita pertahanakan supaya kaya kita, supaya kaya kita jua, supaya tatap hadir ke majelis taklim, supaya dibawai manuntut ilmu nih. Jadi jangan kitanya haja. Ada urang bapandir kaya ini lah, nang anak batakun lawan abahnya, "Bah, bah," jar, "mana haratnya Batman lawan Tuhan ya?" Sampai ka itu. Apa mulai lagi halusnya, belum sakulah lagi nang kaya itu teh dilihati nah. Jadi emosinya tinggi kaya ini tuh penyarikan bila, apalagi nang kaya apa, nang main apa lagi nang mabar tuh napa ya, pasti kita main bersama tuh. Nang saikung urangnya di Sungai Paring, saikung di Talaga Bidadari, nah saikung di Sungai Raya, nah urangnya di rumah haja mah kawa main, berapa ikung urangnya. Ayo timbak-timbak ya. Nah. Kada bematian jua, nah, kaina bangun pulang. Nah, jadi ada jano disiling-silingi masalah ilmu agama. Jadi jangan malulu nang kisah nang fiktif tadi, nang urangnya kadada tapi harat banar. Itu kaina nang mempengaruhi pikiran, akal anak-anak kita lah. Jadi mulai yang lagi halus, FF tadi udah nang ditonton. Apa FF tadi dah? Free Fire. Tapayar-payar kita bila berjalan. Bahari itu kaya film Rambo ada lah, Bib lah. Film Rambo ya lah. Amerika kalah lawan Vietnam, ya, kalah lawan Vietnam. Tapi Amerika pintar baulah film, inya manang, inya kada handak supan. Jadi inya kawa anu apa, maulah opini publik jar urang wahini itu nah. Jadi di dalam film manang, cuma dalam kenyataan kalah sabujurannya tuh. Ya kurang lebih kaya lawan Iran Amerika nih kira-kira. Munnya bulih baulah film bisa manangnya tuh kena tuh. Nah, kita kembali kepada pelajaran. Nah, jadi kita nih lah kada tantu nang waktu dikubur mahadap kiblat muha kita nih. Nah, tetapi munnya sudah sampai malam, saharianan samalaman, kada tantu ini bisa bapaling daripada kiblat. Nah, nangapa tadi marganya? Ujar Abu Yazid Al-Bastami, ikam tahulah, itu adalah karena tawakal hatinya lamah, keyakinannya lamah masalah rezeki, bahwa rezeki itu datang dari Allah Ta'ala. وذكر لي بعض أصحابنا رحمه الله تعالى أنه رأى رجلا من أهل الصلاح فسأله عن حاله فقال: هل سلمت بإيمانك؟ فقال: إنما يسلم الإيمان للمتوكلين. Menyebutkan bagiku, telah menyebutkan bagiku, ujar Imam Ghazali lah. بعض أصحابنا, sebahagian sahabat-sahabat kami. Sahabatnya biasanya murid lah. رحمه الله تعالى. أنه رأى رجلا, bahwasanya بعض أصحابنا ini melihat akan seorang laki-laki من أهل الصلاح, dari bahasa kita urang baik, kata, urang saleh. فسأله عن حاله, maka bertanya akan seseorang tadi, عن حاله, dari keadaannya. فقال, maka berkata ia, هل سلمت بإيمانك, apakah selamat dengan iman engkau? Nah, bahasa kita kaya ini lah. Kita nih sudah beriman, salamat haja lah sudah. Kita ini sudah Islam, salamat haja lah. Tabawa mati haja lah iman Islam kita ini. Husnul khatimah haja lah kita ini aja. Umur kita diakhiri dengan لا إله إلا الله. هل سلمت بإيمانك. Jadi kaya kita nih alhamdulillah Islam, beriman, bahkan tutur apa ke atas uma, abah, kai, jadi kita nih Islam haja, Islam tuturunan sudah kita nih ngarannya, mendarah daging. Nah, jadi bila kita sudah beriman, berislam nih, salamatlah sudah. Nah, فقال, nah, فقال. Nah, ini jawabannya dari فقال بعض أصحابنا tadi. فقال الرجل, فقال الرجل. Maka berkata seseorang tadi. Jadi seseorang nang urang saleh, berarti seseorang laki-laki, seseorang nang saleh ditakuni urang. Lalu dijawab sidin nah pertanyaan tadi. فقال الرجل, nah, maka seseorang tadi nang urang-urang saleh tadi menjawab, إنما يسلم الإيمان للمتوكلين. Hanya saja, ini أداة حصر ya lah di dalam balaghah nih. Hanya saja, artinya dibatasi ini haja, nah, sabuting ini haja, nah, nang salamat. إنما يسلم الإيمان للمتوكلين. Hanya saja Selamat bagi orang nang sudah beriman itu. Nah, lil mutawakkilin, apabila bagi orang nang bertawakal. Nah, jadi baiman haja kada cukup, Islam haja kada cukup, harus ada tawakal di dalam hati, khususnya masalah rezeki ini. Jadi mun iman ha, Islam ha, bahasa kita modalnya ini balum tantu lagi. Tetapi apabila sudah di dalam hati tawakal kuat, yakin kuat, nah ini nang kawa selamat. Tabawa iman, iman sampai tabawa mati, iman kita nih, Islam kita sampai tabawa mati kawa. Mudahan kita husnul khatimah. Nah, jadi kaya apa gambarannya tadi? Urang nang bertawakal, khususnya masalah rezeki ini nih. Nang la razika illallah, ya, kaya itulah. Itu kan apa, tafsir penjelasan tentang kalimat la ilaha illallah lah. Jadi berkaitan masalah rezeki ini, la ilaha illallah itu maknanya la razika illallah. Tidak ada nang memberi rezeki itu kecuali Allah. Jadi darah daging, jadi pahatian ya, masalah keyakinan kaya ini nah. Nah, selama balum kuat keyakinan tawakal kita di dalam hati, masalah rezeki ini khususnya itu masih balum aman. Bahasa kita bisa haja berubah. Iman nang di dalam dada kita, Islam nang ada di awak kita bisa berubah itu. Tetapi apabila sudah sampai kepada tawakal hati, tawakal di dalam hati ini kuat, keyakinan kita kuat dengan sebab kita belajar tadi. Nah, iman tabawa mati, Islam tabawa mati. Jadi supaya kuat tawakal kaya apa ya, kan ada pelajarannya. Kada kawa tadi menonton film FF tadi, kada kawa itu. Kada kawa itu, lain. Jadi tawakal supaya kuat, keyakinan supaya kuat, nang dituntut ilmunya nang berhubungan dengan tawakal lawan keyakinan tadi. Jadi di YouTube tu lah, bila anu di-download, ada kan pengajian Guru Kapoh. Anu, itu anu suara haja, rekaman suara waktu apa, kitab Hidayatus Salikin rasanya tuh. Nah, itu di-download, nah, ada bab tawakal satu, ada tawakal dua, nah, itu di-download itu. Nah, kaina diulang-ulangi untuk menguatakan masalah tawakal di dalam hati ini, diulang-ulangi. Jadi kada cukup sakali haja mendengar, karena ilmu tu parlu diulang-ulang untuk supaya mantap, rusukh aja. Pemantapan-pemantapan itu supaya barikit di dalam hati. Nah, lawan di antara usaha ikhtiarnya untuk manguatakan iman kita, Islam kita nang sudah ada ini. Jadi tawakal supaya kuat tadi, itu dengan cara kita ni bawirid membaca amalan-amalan sesudah sembahyang tuh. Itu salah satunya fungsi wiritan-wiritan itu untuk menguatkan iman, menguatkan Islam kita. Ujar Nabi kita, siapa membaca ayat kursi sesudah sambahyang lima waktu, tidak ada nang mahalat inya dengan surga kecuali kematian. Imbahnya mati ke surga, bahasa kita lah. Berarti diambil apa? Diambil dari hadis itu, orang nang membaca Ayatul Kursi sesudah sembahyang lima waktu, orang itu mati beriman. Nah, kayak itu tuh kesimpulannya. Makanya kita minimal sekurang-kurangnya membaca wirid itu Allahu la, Ayatul Kursi. Kaina ditutup dengan la ilaha illallah. Ya, tiga kali bapajam mata. Kaina sambil dibuka Sayyidina Muhammad Rasulullah. Hanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nah, hanyar kaina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, 12 kali. Jadi bagi nang maamalakan tarekat Samaniyah, nah itu lebih baik lagi itu. Karena itu kan pembiasaan kita di dalam hidup. Karena ujar Nabi kita, matal mar'u ala ma asya alaih. Seseorang itu mati berdasarkan apa kebiasaannya waktu hidup. Bilanya orang itu kebiasaannya zikir, nah insya Allah zikir jua kaina matinya. Nas'alullaha ta'ala an yuslihana bifadlihi wa alla yu'akhizana bima nahnu ahluhu innahu arhamur rahimin. Fahazi hazihi. Nah, Imam Ghazali berdoa adalah kita memohon kepada Allah Ta'ala aja. Amin. An yuslihana, bahwa Allah Ta'ala memperbaiki keadaan kita, nah, anak bini kita, keluarga kita, jar. Bifadlihi, dengan karunia-Nya. Wa alla yu'akhizana, dan bahwa Allah Ta'ala tidak mengazab kita. Bima nahnu fih, dengan keadaan kita. Nahnu ahluhu, kita ahlinya. Bahasa kita lih, kita ini rata-rata tawakal ini kada kuat lagi. Nah, ini bermasalah sabujurannya. Ini etikat kamar kita ini masih ada lagi permasalahan. Mudahan Allah Ta'ala kada menyiksa kita dengan kesalahan-kesalahan kita itu aja. Innahu arhamur rahimin, bahwasanya Allah Ta'ala orang nang maha pengasih di antara orang-orang nang sayang. Fahazihi hazihi, maka ini pembahasan, hadhihi azimatun, ini masalahnya besar, ini masalah penting. Jadi masalah tawakal ini jangan diinting-intingakan, ini masalahnya berat, ini masalahnya ganal. Harus kita bujur-bujur mempelajari. Insyaallah sambungannya fa in qulta. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat dan kita sama-sama kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengampuni dosa kesalahan kita, dosa kesalahan kedua orang tua kita, kedua orang tua kita, dosa kesalahan guru-guru kita, dosa kesalahan jiran-jiran kita, dan mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat kita barataan, hajat dunia dan hajat akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi di dalam hati kita, anak bini kita, keluarga kita, jiran-jiran kita, tawakal nang kuat, keyakinan nang kuat di dalam hati, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah, hidup beriman, mati beriman. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi, fi nashrihi, wa fi jami'i ta'at wal ibadat. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا معين يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، بطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا كثيرا طيبا مباركا. ربنا، ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.